Cahill? Wachtúd. Cos a Bernie le seo? Tá sí thar címbruchs le dí. Éist, tugann sé tamlín is ar na tabletí sin ebrú geart, agus bhíú é, brín sin na chuidir mógan. Well, níos am go daonna, tá sí dinaíonnta buchs le dí. Go má, agus Evan. Níiad sé siúd bheith níos ár. Bus a go a héin, níl an cuasaigh maidíomh. Ní ágann sí sin nachtas, Mi sé? Seo nach mí tágóna. Bíon agus bhálam go bhannach sé mar sin. Cai tú ar a bhhair go téan freisin bheitcíil begus ad? Seo nach a gan? No, tá lán ar éar a fao seo. Bhís tros an bhór airsa ar an seachtaí núsanis. Agus cai tú ar a bhhair go téan ar bhaile tain agus ar bhaile bharna. Yes, bas. No, slán. Slán. Dewi ber maidin. Maidin yes. Tá brúnar an Chris Teachar a bhac, mas tún bhéadach sé dulig bordéile tan ceanseánnig tastáil mar fast second. Tá mí gé. Tá sam ach cifhíon bord hána sin. Fair play, Chief. Fe seo, tá gét. Ach go dáí dé sin go tú dhéanam. Tá mu sin. Sigí síiste. Tá brúnar an fisin, go muisce. Míhall, cum le, nefatúil shot mar fast second. Níta tú sníon, is nach becin tú gomú fai bhrún seo. Nach bhfuil mis frí brúcho má, ní annach seachtain maint a spáanta sean bíchasad. Dean bhachas, ní tú seo dhéanam is tá costi maríon. Go luúid. Ní thug sé bhád eile, just caiistú an tape me sé dom man fe. No, ní chaime súsan se. Go luúid, catúach a reis ní stearnaí bíchasad. Ní réon rá amach é seo a dhéanamh. Ní mis se thugraí gur an seo a bheith an spáantais. Well, ní me se chunéile. Nus mar bhiste. Go luúid, go luúid. Dr. Cúgnam domags ba mé. Ní húr na númed, gre le mar. Okay, tá mé gimachta. Tá sé seo typical. Si na deachreachtaí cheannach chéanana bín an éon ór gomínta i gobar le amateur. Gre le amach sin lebit gréit. Tá brón fi sin, go muisce. Is ríim. Is féidir bheith chur fiáh se a chuid dramaí an tamar fád ní lánach an de se hapú. Tóg mar hapla leid a chuimach an doras a sin. Bhí sé na heas a bherón? Is an mód. An bhá, agus an sin bhí sé bagúán? An bód. No, an bhód idím. Ag bagú an bhód. Puinte tácht é sin atá ag dolí dé go láidir í measta glúna óige. Charíad a láras. A chá mé se hosa níos féin a géisiú go géirliad do bháthar, tá sé a cheantainna cantóirí is fearr a bailí beh seo. Measta. Ó tá cíide dé, agus grama do crin eici freisin do bhein ó chuna mara. Nis, quiche agus burger. Ba mar eis bhíoch an rá second leis na scan, ok? Go leis ga. Jehain leis go le agus mayonnaise. Mayonnaise, ok. Ciara, cai mé riachta go siopa le caní tomatóáil, ní bheith mé ach gan óid. Ha? Oh! No, I'm a shitsu. Tá tú áráit in na héine. No, tá si de gom. Dúirt ma bin in na héine, ok? Tá man an ara húirt ma héin. Ciara? Ní hasing wem, ní hasing de chúna wem, ok? Finish. Capra agus té. Fair play, Rich. Cile fa Ceapraáis agus caí le hall. Okay. Lisca. Fair a tíhart. Yeah, Holland sin. Well, a haig. Well. Cead is féidir am dhéanana híban bhar seo, ara? Tá muid sé an óhafiú le haig. Le inneocha dhéanana de chuid cúnta sí. Tuigim. Nes is féidir lí bleachtar a trádail mar is gnáach. Tá sé fíor hábhachtach an mar se be cóibrú lín. Mesta mar siomra beg príomhaide chaid a bheitach mu úsáid. Well, tá siúmar bag príomhaide chús is staide. Mar a soltaid hána. Níos tú iad an béir can raibh daine bíú sa stíide tá cruniú go le bhégain. Ach, céir de tadal rá. Tá feiban ag Taige agus Angela ar cosúlachta. Taige agus Angela. Snéad muin tú áráid. Tá tú an distracted na léad na seo. Tá brúnarm. Tá beaggan éon faoi bhrú. Tú gur láir faoi. No, ní go magad. Ráint feiban ag obair sin na méid. Obair. Tá sé táhacht a ruí a chuineil in perspective na bhfuil. Nó go tubann bíon smacht acu do híl. Gomaid so. Slán. Bhíhall, meas tú an bhéidir leabhart le Ciara fat second. Yeah, she's getting up your quality.
Ciara, tá dí cinn seo le bh ceap. Ciara. Cad tá sa ninja? Fi mi just a gur leir leat. Well, ní mis gur leabhar lása. Come Ciara. Ciara den rusin a vítar rála man í hána. Just den darma det. No, Ciara, ní énig mé. Ciara den rud seo gapan tú ná inis mé goit. Aida as. Tá sa gama cad a bhí geiste agam. Níl clú an, right. Come on, Donacha. An rud congenital sin. Trans rudikins. Ciart? Unisce. Trans rudikins. What? Má tá sé ad agus chola sé scoil, jo fan páiste bás a rugtra. Nú man bhia, ní bhharseach ar bha couple lá. Má céim fá gapan tú bhfuil an rud sin ormsa. Ar dúirt an dochtú le mar sinna fá. Ciara, na bhís tú réití, mai bhean. Ba me látan is. Híla amach tú é sé rála. Céim chuí a bhéidan a bheith sé rá leat, ní rá isam. Come on, Donacha. Cagúil tú na cuinear leiscin ní sána sin. Ní rá isam. Ní thula mé tar faoi seo go inis. So, Ciart tá tú go líanamh? Ci tá mise go líana. Se bra ééis go chut sin nach bhfuil. Ciara. Na becha níart. Fuoi nám seán teachta jogan ba sé le hart. Tú sástan sin nach mai. Is. Mana bhiste le tá obair is an amsa. Cé ag an bhí an bright idea chuir sa cafe in chuig. Well, I mean, ní chuid fan sort seafóid a chuid dul raid. na cinnte go neart am go. Ní bhaid má bhína bhealach ag míha. Sábal cos a danig seo. Ó sin fátrú na tháinig se. Falas a tíní bhfuil hearan. Bus na daine darí. Se anna mór sa helína. Daine bre fáid a cicibí. Agus neart aige is casa. Right away. See you. Sán go má hagaí. Leúda. Ó heó chatína. Níor tháinig peidir leis fóstanig. No níor tháinig in se chatína be coppla seachta niid. Gíidir chrééis na cá gunna sceapan le cúna dé. Cá sé go le bhaig misert. A mu tá leanna chanéire men tam í mochtta seach mar sin hé. Tás cúna go bhaint chu ggéar tá se tá said. Ó nach ionintcha fearras. Catína, bhfuil dearach nó bán. Gom leis ce lárás? Dearach nó bán, ce gur bailile leis an tíine. Háin se lárás. Ní le áit blodi be mar sin de chuirtain. Ní bheith annach bélí be fánach má díra ní bheith tad bhfuil leá. Well, ráis na bhatis, ní chu mé an dáchan. Feic mé thuair a hácht. Lárás. Well, des sinna bhda ha. Ba cóúdar agus peidir mí. Well, chaime chaneartam sa chatíanna ní bheith teachar be. Sí mú bhá bhí ceapchar se bhuiig nach má dearach. Ó tá sam bhd. An ní enig leir sa duna be Rossna. Tá seach cúlach. Scal má chatíanna. Ar na bich mí bird ní am stébe. Slán le. Slán. Wel, ik zag hem weer tussen gaan door de amsterdam, hè? Christian? Ik leg nog toen mooi shop door nu jou kind. Nee, het is mooi te rijden wel. Ik ga mij je Charlie gaan zetten voor je nu, ook ga je de prijs rijden, zie je dan te vast. Ja, wel, maar dat kon er nooit. Het is ook om naar hier uit te kijken. Is dat zo raar dat? Wel, maar halen zat er rode wijn nog aan het. Kijk daarheen. Nou, het raasje nafig, we te maar lood telefoon wel klia, agus kortie shalu, dat Felicity nieuw wil gaan. De person Nalin. Er stond nog halen in Liam. Jesus, stop my van. Slur grammar fascist one and we here. Brenna, I'm gonna go over. Gleamer, alright? Alright, slang of A bhíal. Bhéit me le máchar fa písa. Tu mar rás ar ball. Oh yeah, for sin tal. Laat ik met twee reisle nog terug voor glas. Ní bheith má bhd. Right. Hier, hoe ga je ook kijken door? Ja, tá. Ok, slán. Slán. Nancy. Tá hier op dan wat torsach na lenti seo. Ar a cin fannach milk. Idir an choláiste an studéir agus feh op an seo, sní nóidir beice. Zo je vier het. Oh, Vanessa, kid oes ed? Just coffee machine ali. Right. Hol toen Josh gella. Cén scéal. Tí haig. Trúr fa. Coltroch I brarb. Briefcase zaco. Auditors ta me hénig heb. No way. Agus níos Josh gella vi tachan er dag bych set. Oké, goeie. Míha? Hé, si ti mach vi Jason let haig.
is hir a seanachil. Million multi dé go má, ach million te go mín tam se rá let. Stop. Why can burning mud? Hey, could you park the while clear ocean on? All right, well. Go my idea, Violet. Who does want to get for hike? No, could you did that? What is that door kid back a hauling? A couple steak. Take him couple recipe gas and high sauces. Steak me. Nish go ma had stuff. Well, that bed you could go my she's like moosjer. Get unol. Can the cap aware? Cack about steak on tunol. Ach, kom op se berne, be ke de heinisles. Is se heb ik de wit zijn heen go handul. Ach, waar kan we direct de kintiana? Moet je hees til naar een kwartier. Ní mis go roiit chaint jo special tochen bigset. Agus mar go tú sach mai ge mar tá tú teche dídeul. Sal mo tan tefel grúf me bin chorbe. Kif lasagna? No, spaghetti bolognese. Donnacha, kijk wel toe. Jaden of Ennis Fiora. Oh, shit hurt. Gurv Mila Mahat, that's say ancient come. Cared. Oh, come on! Fin wood shin a ta erm. On tinnishin. Can't tinnish. On tinnishin gavine and posh the boss some rin. No dear case go rug to a. Tot sock yarg a hinnig len a inchuk di shuid. Ach near ha toddle the walk hain. Came for no inish to come, huh? We make all the ancient glitch. No, we and Tom Cart. Agus Kane or shin. Well, typical. Well, thought to row wallow ain't we? For me a mock for you. Look, Donnacha. To Brown Arm. To Sam go Cart go make shave out Chandler. Damn right, be Cart go make. Okay. Can't we vote to him off for you? Then is Kira come, Kira? Sha, Kira. Can't find you talking shinlish. Oh, Neil Winter be Ekile, Shaka School she go from a foster. Cared. Sha, Dad. Talk Kira Gumper. Oh, Jesus, Donnacha. Ach, ni kai to ein imni of earth. Maar Neil she go lay a kuno. Ta she call abortion of Eki. Shut it with sticky. Just one time, Mr. Cedar. Go ahead. Slán. Hi. Hello. Tá me gur ticket go London le haid dín seag. Go London, okay. No me dúam se that. Escaile bheith? Se. Go Heathrow? Se.
Deir daon se thugann bei se dúir Macht an andal sal ein láile agus bheit se bhád ní sire. Look, is cum sa deil go bhéad atá se, just bucala. Ní féidir le lígann tí dul raig leis donnacha. Caiú í stoppa. Sure ceir is féidir lumsa dhéanamh faoi. Rá ceir atá an. Is féidir le takeíocht do thuirtí. A rá le go dúir tú cúnamhtí. Ní dhéanamh sé difriocht. Ní le áir sí lum fiú. Cai tú iirecht í dhéanamh donnacha. Siad a fáiste se chamach céanna. Ach ní léon ráha eici. Tá ráha cí? Níl. Nach bhfuil an páiste chun bás áil ar aonchaid. Céannach is féidir bheith cinse faoi sin. Ní lánach seans. Tá sé ar iad nach bhfuil. Chílíonn sé sin go bhfuil sé orsa. Agus ar aon chuí, ní galar é congenital condition atá an, balanced translocation. Nach cum a céim tanam atá ar. Jo an páiste bás. Agus níl sagan faoi sinna gonacha. Níl san fiú an carrier tú. Well, bhecha is a gcuin dá méthe sa tríéis rá an gháil builán nach méach. Tá sibh a déanamh dearmad ar an nod is táhachtaí. Agus sin é an páiste. Dí féidir libh se cinenne a thógáil faoi an mara nó nach mar an páiste. Is a dí amháinatá an ceart sin. Cuoinigar donnacha, agus cuoinigar chiar a chomá. Be gur í dailá leis ar fean chuile dá saoil má héonn si bhar leis. Cén chuí a bhéit a céire an páiste iompar. Nó tá is a cí nach bhfuil aon seans ag an báiste. Ní dhétá éirí arthaí é sin na dhéanamh. Níl éon hinteach dá go dar lua sé sin. Níl tasach a cuairtú leis scéile, agus níl tú sásta é adbháil. Ní thar. Dámbeoch an airc sin ag dathir agus ag do bháthir. Cámbeoch rion éinmh, agus cámbeoch róise. Ní bhéidir sin seo ar aon chuí. Rá céir atá an. Níl mise an antáda a dhéanamh faoi. Níl tú in ann, nó níl tú ag géire. Go fé an ágasan? No, fífric. Mu sé chomáid sin, ha? Yeah. Gádí an tíle a hol Denise. Okay. Oh my God. Fáilte. Má mar sinna haig béimiid leis mar den marach. Ja, all right, be me nó go mór leis sinna. Bú tú cinntin scoil chuile chóirta mála da? Tá, gur meid. Well, trúnú máin segaí? Má déit. Go táirta? Táda. Céir tú breanú mar sin? Táda. Táda. Angela! Bhí sin sin níos leúan. Cé híad? Níl sam. Tá réib? Ceáilteh? Gínti agus pentamóid heile Denise. Well, chuúla me goil an ag saipin tíartan se na léonta se. Ar chuúla? Ja, an do cóirtaí teachta se caiite. Slis de frisin ó machcha sin. Caiid ní féidir chuneal súslib. Cí a taine recha. Go me leis scéil. De féidir ó machcha sin. Chuir me geáilú go ben bheis mena bhí, ha? Katrina. Frigáil leat. Do me leisce? Ar chuúil se be sin. Well, a léide go chic. Yeah, well, ar leid a meas go ghlíine, rud nach chuil cuidein. Díide chu náam, war a cechim léanaim. Tú pean go háin, na tú go háin gúna. Agus má chun gróide cech má chróide. Táró me leit go tú go háin. Tá se go más scuidiriste ag go beha. Scuilisteach bhaine na chaid tá sé techt. Ó gad ní étainhhar mar cairin go má chu le bheith se imíhain. Mu se far dhéam nach níí. A go má cunear má cairin. Tú de fé? Mu si tíáráit. Ó de te lera. Áhhar nach túatá breú go glóid. Ruite iad seo. Ó agus iad seo, dearug agus bán. Órás. Ó agus na seachtáidí. I cheart backlop sin. Ó ní tá é bhhar ní tá é chorbí. Ó go mí a heach Tá me náíadáid iad lárás. Tá ní mar go a dún seid. Éon rud a thugad sása chuite bhra tugad sé sása comsa. Bhfuil stin seo támáidig tá má ó fánachlín. Sarah? Se, siiste. Sarah. Láras de 100,000 fáte. Sa sí san sin sinna a compórte agus take le hór tré baní a chóta. Ó, tá sé seo he brenn go háling ar fád. Túach a fósiad? Cén rud? Léráidí bhharist, ceir lei?
ní acha ach chola mé ná fú. Céir an téim éis híle? Well, run te fa da chuacht agus bro na farigus gasel. Profound ar bhhain. Níis. Well, tá sé súl go mór an installation na ce. Te go mis antas na mún. Mu sé tá fósa? Well, das an fashion na. Ha sé tomat í half inú ar im tesco. Scéan ar a bhééis seochar isteach mar sin. Ca sé le hacu le mi heal. Bra sé cuairh is spoil fá í half mar. Well, bhil sé bhí deachcha? Well, sé go mai go. Angela, gáfinta agus GNT le dáil. G&T hogta go ba? Yeah, G&T. Well, Neil Ballage in my shop. Oh, well. Communisce, io mi sé G&T, si sé stóí na. Denise, feta tú banú letanis. Ach. Holda go dúrt me, feta tú banú letanis. Ach. Inis sé dúrt me Denise. Mará. Come on, Lishka. Well, warin í rich me béle op blasta sin le behíl, dí sé go hífing ar fad. Well, you will clear the force, Laura. They bring the brandy in shake. Oh, ní you'll try and brain brandy. Well, warin, ní ting fanach ní squidja. Vi me fanach leis no me cho ar fan hí, ar fan le ar fad. Ní hiki tú ríf cécho sásta sa táme. Na, ddim di. Wel, ei chiwtiach do. Ach, o bwyre. Bech yw ni mor golt had y ben o'r dy cynt. Ach, ni yw gyn siasyn hyn ein, di sgilwt. Ach, warin, hyn me gros ad sy cyn chi yn erim. Hyn me gyrbys yn y ffogol hwg dw cyrwg am hacht ag yn tiach yn nocht. Gom, pardon et. Ach, cyn ffogol chiaf dw gyrwg me gol ysdiach ys mach as y siop o'ch omynig sy'n. Hyn me gyr eri tws ar y gwy cyn. Rili mi sy'n gyda ffair i'r mwair i fi tw. Da war? Ah, no, is ben vroi y war. Ach, ta si gwtio rwydberg fad y machs na blif da chom sy'n mach i gydw let me. Sian fen is a sera. Sian fen y be. Leke mer a bradach gan náide. Ik ger ben fast a vera. Agus fis mahet gole færa spæle. Wel náide behart. Ach, kom eens skillach, ni rom Ah, ma chotte bort at hat stromed. Kein ja út at tardún sjá. Wel, haig. Ar yn brin i'n des pwys gyn ys mor ilach thar ma. Hafont. Hafont ydy'r to. Rawl. Bin le fe, ty be? Gydwr tu? Ha? O, mi ger ffordd mach rhan fet coronair i fe dwlsad. Wastart gan. Haig. Is a haig un, na byd har yn tybod o'r tein. Enw ti asel yn y gord i bych sad. Wastart loffa, ga iethaf at fysio fawst am eisiau rolet. I fetu di achos sost let yn wysyn. Wastart. Heig! Hanna mach fan meddwl. Sian gyda'n yn rwyd y tei hei. Wastart. Ta rwyd i algalior mor y teisiad. Gyn rwyd i yeni smasa. Iwan is a gei. Ni gan eisiau diarmod o siat am eisiau rolet. Gwrs ydw me? Gwrs ydw me? Wastart. Iwan. Mar tas le théana seamach. Ag cóirlú a chalín óg saganta a lenah a warú. Ach, come on, scéil. Nis is dóil am go feardait imimecht.